Malaysia kat sana, lecturers dia, profesor memang nak sangat ajar kelas Malaysian. So, kata cikgu-cikgu ni, Malaysia ni baik, sangat hormat. So, lecturer cakap kat depan, semua diam saja. Dia kena tekan kan. Kalau kita macam, hello, dia, Здравствуйте, Hai teman-teman, apa kabar kalian hari ini? Jumpa lagi bersama Sari. Semoga kalian senantiasa diberikan kesehatan dan juga terima kasih ya buat kalian yang selalu hadir tengok video-video Sari. Oke, nah ini ada Sari jumpai salah satu video ini. Nah ini tentang orang Rusia, pelik sangat dengan orang kita. Maksudnya di sini adalah orang Malaysia. Nah, kenapa orang Malaysia macam ni? Katanya gitu ya. Jom kita tonton video yang satu ini. Kira-kira bagaimana tanggapan mereka sehingga mereka rasa pelik. Oke teman-teman. So jom kita tonton salah satu video ini. Apa pandangan lecturers and professors dekat Rusia ni terhadap student Malaysia kat sana? Lecturers dia, profesor memang nak sangat ajar kelas Malaysian. So dia ada banyak kelas, dia ada dua aliran bahasa. Satu English course, so ini untuk student foreigners lah. So ada dari Arab, dari India, ada dari China dan ada dari Malaysia. Tapi ada juga aliran yang belajar perubatan dalam bahasa Rusia. Ini adalah mainly rakyat Rusia sendirilah. Jadi lecturers selalu bagi tahu yang mereka selalu nak sangat ajar kelas Malaysian. Sebab apa? Sebab kata cikgu-cikgu ni, Malaysia ni baik, sangat hormat. So, lecturer cakap kat depan, semua diam saja. Nakal kita lah, kita rasa kita dah nakal. Sebenarnya rupanya akhlak kita tu standard tau. Hormat pada cikgu, buat homework, kita cakap dengan nada yang very respectful lah. Cikgu, kita kan diajar adab ya cikgu, jadi kita tak bising dan sangat mudah nak mereka dekat bilik guru ni kan. Mereka ceritalah kan. Lalu berbincang, kenapa orang Malaysia ni semua macam ni student dia. Cakap lembut-lembut, baik-baik, kemudian dengar kata, kemudian satu negara dia orang ni macam ni. Mula-mula kita tak faham tau. Bila saya tengok lah kelas-kelas pelajar lain, okay, kalau kelas student India, southern part of India, dia memang suka bercakap. Kadang-kadang kita kan gabung kelas dengan mereka, jadi okay, memang mereka ni suka bercakap dalam kelas. Walaupun lecturer dekat depan, dia boleh bercakap kuat-kuat, laju-laju, berbual. Macam kita ni kan kalau nak berbual-bual macam ataupun kita tulis pas kan, cara kita lah. Asian pula, mereka pun quite juga very loud sebab mereka kan memang jenis suara kuat. Jadi rupanya itulah pandangan mereka terhadap rakyat Malaysia, orang Malaysia. Lalu dia tanya, macam mana orang Malaysia ni, mak bapak dia, cikgu dia boleh ajar pelajar Malaysia ni bagus-bagus macam ni ya? Saya tak faham. Bangga juga kan. Tak sia-sialah didikan mak ayah, sistem pendidikan kita dan akhlak dalam Islam yang menyebabkan kita ni bila pergi sana bawa nama yang baik lah, sentiasa dapat pujian, terutamanya pujian dari segi kerajinan, disiplin dan juga akhlak ketika belajar. Itu saja guys, bye. Nah itu tadi ya pandangan lecture dekat Rusia sana terhadap studentnya orang Malaysia. Nah ini adalah sesuatu yang membanggakan juga ya. Di Malaysia pun mereka seperti itu, apalagi di luar negara akan terbawa juga itu adab itu juga. Satu poin yang sangat luar biasa yang Sari juga pelajarin ya. Sari lihat orang Malaysia bukan hanya di negara sendiri saja, mereka ya mempunyai adab, akhlak, budi bicara, dibawa juga hingga ke luar negara. Nah sampai lecture dekat Rusia sana pun, kenapa ya orang Malaysia macam ni? Walaupun berbicara gitu, kalau orang-orang luar negara itu kan mereka cakap, ada juga yang tak memikirkan perasaan orang lain di sekelilingnya. Mereka asal cakap saja macam dunianya sendiri. Sedangkan orang Malaysia bila bercakap,
sopan-sopan ya, takut kacau orang lain, so cakap pun itu pelan-pelan, lembut, seperti itu teman-teman. 6 tahun saya hidup di Russia. Russia ni macam mana? Selamat ke seorang Muslim hidup di Russia? Kalau kita tengok movie, yang jahat tu mestilah Russia. Betul tak? Dia ada spy, KGB, nuclear weapon, nak war sana sini. Betul tak? Ini adalah part of ideology. Kita tak boleh nafikan yang kita sangat bergantung kepada media, dan media ini dia ada propaganda dia tersendiri. Dan begitu juga movie maker. Pengalaman saya 6 tahun saya belajar perubatan di Russia. 6 tahun bukanlah sekejap. Russia ni dia jenis berterus terang. Dia tak bermuka-muka. Kalau dia tak suka you, dia bagi tahu dia tak suka you. Dia akan memang layan you straight macam mana dia rasa tentang you. Dia tak akan layan you baik-baik kemudian dia racist kat belakang, ataupun dia layan you baik-baik kemudian dia ada prejudice pada you. Tak, dia bukan macam tu. So what you see is what you get. That's who they are. 6 years saya belajar kat sana, mula-mula saya tak faham tau, because kita punya budaya ni softer and then kita lebih ramah. Tapi once saya dah faham, barulah saya tahu yang it is how they are. That's the culture. Mereka sangat direct. Russian ni dia tak kisah you macam mana, you bertudung ke, you nak pakai macam mana ke, but they will ask you, kenapa you pakai tudung? Dia tak kata, you pakai tudung ni, you're being oppressed, you ni ditindas, you tak ada kebebasan. Dia tak akan pertikaikan. Dia tak akan nak suruh you ubah. Dia tak akan nak kata, apa yang dia sokong itu adalah yang terbaik dan you patut sokong. Kalau you tak sokong dia, maksudnya you regressive. That's not Russian. Tak paksa you ikut cara dia. This is the thing that I like about them. Bila I travel, I always have these feelings, always make sure my behaviour and my children's behaviour tip-top. Maksudnya, I akan follow the culture dekat situ. So, I akan tahu negara tu, contohnya France, dia tak suka bila kita buat bising di khalayak ramai. So, which means that bila you travel dalam subway, metro, you masuk hotel, please don't talk. Diam saja. Dan anak-anak tak boleh bising. Sebab they don't like it. Dan dia akan bagi tahu you dengan very, very direct, orang panggil rude lah kan. So I always tell my kids, no, don't do that, because bila kita pergi, kita bawa nama negara kita, bangsa kita. Kita tak nak orang pandang kita macam dia ni kuno lah, uncivilized, barbaric, because they already have certain kind of perception pada kita. So I always tell, masuk negara mana-mana kita kena respect cara mereka, sebab kita bawa nama negara kita, nama bangsa kita. Dekat luar negara ni, walaupun orang senyum dengan kita, but they always have certain kind of double kind of treatment lah. I tak kata dekat semua, tapi orang yang hidup dekat luar negara ni dia akan faham benda tu. Okay, tapi Russian ni dia lain sikit. Dia just like tak kisah dengan you, like you do whatever, and I tak kisah, you jangan kacau I, dah cukup, macam tu. So, and I feel that sifat berterus terang tu sangat best dekat sana. Layan Russian, dia kena very direct, suara kena tinggi, intonasi dia lain. Contohnya macam kita kata macam very good, dia macam harasho, dia kena tekan kan. Kalau kita macam hello, dia здравствуйте, привет. Dia sangat nada dia tu nampak macam garang, tapi sebenarnya tu bukan garang, itu adalah friendly. Yang ketiga yang I suka kat sana, kebebasan beribadat. Okay, bila kita kat sana, kita kat negara luar kan, kita takkan ada banyak masjid macam kat Malaysia. Contohnya kita nak solat Zohor, nak solat dekat universiti kita tak ada masjid, tak ada surau, sebab ini bukan negara Islam. So kita kena make do with what we have. So kita student Malaysia kat sana ramai sangat, dan bila kita nak solat, kita akan solat dekat serta-serta tempat dekat universiti tu, dekat koridor tu macam ada ruang sedikit, kita akan solat kat situ. Kita dah macam turun-temurun lah, student Malaysia ni jadikan tempat tu bersih, dan kita memang akan solat. Kadang-kadang dia macam nampak macam tepi lift, macam satu sudut macam bawah tangga sikit kan, tapi tu tempat tu bersih lah. Jadi kita ni bila kita study kat sana, kita biasa solat quite open kat mana-mana lah, asalkan kita boleh solat. Sampai kita tak boleh which building, tak boleh masuk building orang, atau apatah lagi rumah orang kan. So kita memang dah biasa solat di tempat yang bersih, tapi orang akan pandang. Tapi bila kita buat ni dekat Rusia, orang dia tak kisah. Orang dia takkan macam ni buat apa kat sini ni. Dia tak macam tu. Dia just macam lalu je, buat tak tahu. Kebebasan. Dia tak ada persepsi yang buat kita tak selesa bila kita nak beribadat di tempat public. Tapi kalau you pergi mana-mana, contohnya you pergi Europe lah kan, try lah solat dekat
tengah-tengah tu dengan orang lalu lalang, orang pandang, orang akan rasa very uncomfortable dengan you. Macam apa yang you buat ni, macam kita ni buat benda salah. That's different. Kat Russia ni, they just don't care. You do whatever you want, you do you. So dekat sana masjid dia sangat besar, dia tu jauh sikit lah dari bandar, so dalam 1 jam lah. So orang lelaki nak pergi solat Jumaat, dia kena travel 1 hour daripada universiti kita orang. Tapi mereka akan pergi dan kita orang akan pesan ayam halal, sebab dekat masjid tu akan ada banyak ayam halal. Sebab kat keliling masjid tu ada komuniti kampung-kampung yang ramai orang Islam dan bebas beribadat. So orang Islam di Russia ni sangat ramai. Dia orang pakai tudung, dia orang bebas, tak ada siapa kacau. And then dia get along with the people so well, and that's the kebebasan beragama yang saya suka lah bila saya duduk kat sana. Sebab saya pun dah pernah duduk menetap di beberapa negara di luar. I personally rasa safe. So ramai orang bila kita macam dengar media, kita akan rasa takut tau. Russia, takutlah Putin tu garang. So, Putin ni has been sebagai pemerintah lama, daripada zaman saya study kat situ ke, dia masih lagi President of Russia sampai sekarang. But then I feel very safe. Very safe. I feel safe in Russia. Saya lebih takut masa saya jalan-jalan dekat Los Angeles. I went to Paris at that time. Ada World Cup. So masa tu ada askar kat Champs-Élysées. I takut jugalah sebab everybody bawa senjata. Luckily, I missed that pergaduhan. I dah pergi ke Belgium, barulah ada pergaduhan dekat Perancis, dekat dengan tempat yang I ada waktu tu. Tapi malam yang I sampai di Belgium tu, di Brussels, ada riot, ada pergaduhan juga antara orang Islam dengan orang bukan Islam di Brussels. Tapi luckily tempat I turun train station tu bukanlah kat tempat riot. So basically it never happened during these 6 years I duduk dekat Russia. This never happened, pergaduhan antara orang Islam dengan orang bukan Islam. Dan Alhamdulillah tak ada segala-segala protes. Dan masa I study dekat situ waktu tu, di UK ada, dan ada beberapa tempat yang kawan I study kat tempat lain ada. Tapi thank God, my place tak pernah ada kes-kes macam tu. Alhamdulillah. That's why I always feel safe there. So that is Russia to you. So tak kenal maka tak cinta. Kalau ada peluang, pergilah melawat Russia. Best. Nah, ini adalah didikan juga ibu bapa juga ya kan. Nah, contohnya lah ya, Sari ini kan tengah belajar memandu. Sari ketika bawa kereta dekat luar, itu Sari boleh nampak lah ya, adab dalam berkendara juga berbeda teman-teman. Kan kalau kereta kita, kalau lagi belajar itu kan ada tulisan P-nya kan. Nah, gitu ya, contohnya ada persimpangan. Mereka akan tahu kita yang baru belajar, mereka akan kasih kita laluan dulu, gitu. Sari juga punya pengalaman waktu Sari dekat Medan juga ya. Itu hari Sari pun ada lesan memandu juga ya dekat Medan. Sari belajar juga dekat Medan, belajar kereta. Itu walaupun kita ada tulisan kita mau lagi belajar, orang-orang di sekitaran itu menunjukkan macam mana ya, tak respect juga terhadap kita tengah belajar. Nah, itu adalah salah satu lainnya yang Sari lihat ketika Sari berada di sini, itu memang sangat berbeza. Sari merasakan orang-orang yang berkendara itu juga macam berakhlak. Sari lihat dalam berkendara pun itu sangat beradab juga. Apa ya, tolak angsur ya. Nah, seperti itu. Ini juga salah satu contohnya didikan ibu bapa juga ya teman-teman, dan juga orang-orang di sekeliling kita. Nah, Sari juga ada banyak sekali belajar adab, akhlak, sopan santun juga dari orang-orang Malaysia di sekeliling Sari juga belajar. Nah, sampai mereka juga bawa ketika belajar di luar negara, di Rusia, itu adalah sesuatu yang membanggakan juga ya. Bawa juga sampai ke luar negara, ya kan? Jadi hal yang positif
bangga juga ya kan daripada Malaysia seperti itu. Banyak sangat lah yang Sari reaksikan itu hari tentang Jepun dekat sana, tengok student-student Malaysia ketika berada di sana itu sangat menghormati ya, berbudi bicara, sopan. Nah, itu adalah poin yang sangat bagus sebenarnya ya kan dibawa ke negara orang sana. So, orang-orang dekat negara itu pun boleh juga mencontohi perilaku baik kita. Nah, itu yang bagusnya. Wow, terbaik. Oke teman-teman, so segini aja video kali ini. Hal yang baik perlu kita ikutin, kita contoh juga. Dan tahniah juga kepada ibu bapa yang mengajarkan akhlak, adab, dan sopan santun kepada anak-anaknya. Oke teman-teman, terima kasih telah menonton video ini sampai akhir. Kalau kalian suka, jangan lupa untuk klik tombol like-nya, komen, dan juga subscribe. Sampai jumpa di next videonya. Bye!